Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus yom. Ntawm no ces yog ib tug zoo nkauj zoo nkauj tshaj plaws li, yog li ntawd kuv coj nej cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv txhua leej txhua tus mus nug xwb, yog tus ntxhais mus no ces thiaj xeem dab tsi es kuv coj nej mus nug thiab, yog li kuj yog tus ntxhais zoo nkauj kawg nkaus, yog tias leej twg nyiam los rov qab mus saib yom. Nyob zoo, tus muam koj lub npe li cas? Koj npe Tuv. Es yog li ntawd koj yog xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Xyooj. Xeem Hmoob Xyooj los? Es xyoo no koj muaj pes tsawg xyoo os? Muaj 16 xyoo. 6 xyoo xwb. Es koj puas tau muaj tus hlub? Tus hlub tsis tau muaj, tiam sis muaj tus nco lawm. Tau muaj. Muaj lawm. Nyob rau qhov twg mas? Lam hab. Ntawd tsis ua cas, txawm tias muaj thiab tsis muaj los yog tias ib yam lawv hais, leej twg npaj ntawd leej twg sev xwb yom. Ces yog li ntawd qhia koj lub nick rau cov phooj ywg, yog tias leej twg nyiam koj thiab no ces lawv tau tiv tam nrog koj hais lus ua si yom. Lub nick Face hu ua Tuv Xoo no. Tuv Xoo no los? Yog es cas muab piv txwv yam cas koj hais muab hu li ntawd? Es nws twb hais yog. Hais nws tau tsis hnov ne. Tuv ces yog lub npe hu ua Xoo ces yog lub xeem. Yog li ntawd puas yog? Yog koj mas tseem kheev ncaj koj, koj kheev tseem koj yog tias nws hais yog ne, nws hais tau tsis hnov ne. Yog li ntawd, ib zaug no koj mus kawm ntawv los koj dab tsi lawm? Kawm ntawv. Koj kawm ntawv nyob rau qhov twg? Nyob Xais Nkaus. Xais Nkaus, Xais Nkaus ces nyob ntawm theem Hồ Chí Minh puas yog? Koj mus li pes tsawg hnub ces koj mam mus txog na? Mus ob hnub thiab ib hmos. Ob hnub thiab ib hmos. Yog li ntawd mus ob hnub thiab ib hmos ntawd puas laj mus mas? Laj ho. Laj thiab. Txawm li cas txoj kev kawm yog txawm deb mus cas yog ua siab ntws mus yom. Yog li ntawd ces koj puas muaj ib lo lus dab tsi ua tsaug mus rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus na? Tsis muaj. Yog li ntawd cov phooj ywg txhua leej txhua tus na yom, ntawm no kuv twb nrog tus ntxhais no tham tag lawm, nws kuj yog ib tug ntxhais Hmoob Xyooj zoo nkauj tshaj plaws thiab ces kuv vam thiab cia siab tias nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus leej twg nyiam thiab no ces ho tiv tam nws tus Facebook thiab na. Ces ua tsaug ntau ntau rau nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Nyob zoo. Peb. Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus na, ntawm no kuj yog ib tug ntxhais zoo nkauj tshaj plaws thiab. Yog li ntawd nej cov phooj ywg los cov niam cov txiv txhua leej txhua tus yog tias leej twg nyiam thiab no ces nej npaj saib kuv yuav mus nug saib nws lub npe cas thiab nws xeem Hmoob dab tsi, saib nws puas tau muaj tus hlub na es nej npaj mus nug na. Nyob zoo tus muam, koj lub npe hu cas? Lub npe hu Ntxawm no. Lub npe hu Ntxawm no. Yog koj yog xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Kwv. Xeem Hmoob Kwv, yog Hmoob Tiaj Hmoob Kwv los? Yog. Koj muaj pes tsawg xyoo lawm xyoo no niam? Muaj 16 xyoo. 16 xyoo los? Tab tom los zoo ua me nyuam niam yom. Koj puas tseem kawm ntawv dab tsi li? Tsis kawm. Koj kawm ntawv dab tsi koj tsis kawm? Yog cas vim dab tsi ho tsis kawm na? Tub nkeeg kawm tsis kawm. Tub nkeeg kawm, tsis yog ntxhais ntxhais nkeeg kawm, tub tub nkeeg kawm los? Yog, yog. Es nas qhov twg li yog kuaj no? Koj yog kuaj. Nas lub sau no ces yog lub kuaj. Yog li ntawd koj puas tau muaj tus hlub? Li koj puas kam qhia koj lub Facebook rau cov phooj ywg tias leej twg nyiam koj ces lawv tau ntawv nrog koj, koj puas kam? Kam, muaj lub Facebook tias Ntxhais Moob no. Ntxhais Moob no. Yog tias muaj cov phooj ywg tias lawv nyiam koj nyob, lawv nyiam koj thiab nyob rau pem lawv sau ntawv nrog koj, koj puas kam nrog lawv ua phooj ywg los teb nrog lawv sau ntawv si na? Yog tias lawv sau tuaj no kam. Lawv sau tuaj thiab kam. Yog peb sau tuaj puas kam? Kam. Ua li ntawd. Yog li ntawd koj puas muaj lus dab tsi hais mus nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus kom lawv tau tus hlub zoo? Tsis paub hais, nyob zoo yog li cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom, yog li ntawd kuv twb nug tus ntxhais tas kuj yog ib tug ntxhais zoo nkauj tshaj plaws li thiab. Yog tias nej cov phooj ywg nyob deb yog tias nyob pem yom, yog tias leej twg nyiam thiab ces pab mus nrhiav nws tus Facebook, nws tus Facebook ua Ntxhais Moob na, ces nej mus sau ntawv nrog rau nws nyob hauv ces nws teb nej txhua txhua tus no na. Ces ua tsaug ntau rau nej cov.